Hafoin abertura ba eventu internasionál motocross iha sábadu foin lalais ne'e, lori crosser Steven Afrilio ne'ebé kompete ho nia maluk timoroan na'in-rua seluk husi klase juveníl nian iha Arena Dolok-Oan Cristo Rei. Iha abertura, Steven Afrilio husi crosser Haksolok Racing Team ne'ebé hatudu nia mentalidade no fíziku hodi konsege halakon nia maluk na'in-rua iha arena ne'ebé mak husi parte komisaun organizadora prepara ba. Tanba ne'e, ho esperiénsia ne'ebé mak hatudu husi crosser Steven Afrilio iha klase juveníl nian, rezultadu pozitivu di'ak tebes hodi okupa iha primeiru lugár. Ho susesu ne'ebé mak Steven Afrilio hetan, nia sujere ba Federasaun Motorsiklizmu Timor-Leste atu kontinua realiza eventu ho nivel ne'ebé maka hanesan hodi fó nafatin oportunidade ba sira kompete. Ha'u sente di'ak tebes, ha'u sente, ha'u gosta nune'e federasaun sira atu halo tan eventu ne'e ba oin no ha'u bele tuir tan. Steven Afrilio ho idade tinan 12, husi crosser lokál Haksolok Racing Team ne'ebé kompete iha númeru start 177 ho nia maluk na'in-rua seluk husi klase juveníl. David Gonçalves, GMN.